Asoy dah. Aduh, libur panjang cak ini tapi dak kemano-mano. Mano kate siru-siru pulo ini. Nuh, ado budak jola-jola bebalah. Nah, kau laju nian ini. Oi, dah, dah, tahan, tahan, tahan. Nah, laju kalau kamu nak bebalah tuh ngomong. Depak lah palanya. Tangan seribu. Kurang siru makan kuaci pulo dah. Nah, ini baru siru, ado tontonan pulo, liburan lagi seneng gitu. Ai dah. Smackdown, smackdown. Tapi kamu ni bebalah gara-gara apo sih, Dek? Aku sumpah demi Allah, aku dak nganu sendal kau. Kirain gara-gara apo? Gara-gara sendal. Ini kecik bebalah gara-gara sendal, besak gara-gara berebut lanang ini. Jup, ado video call untuk kau, Jup, nah. Video call? Emang dari siapa, Bud? Entah, caknyo adek kelas ngefans samo kau. Kelas. Ya udah. Hai kakak-kakak Gesmat tahun 2017, khususnya kelas A. Oke, kalian kan baru kenal aku ya. Kita kenalan dulu yuk, yuk. Oke, perkenalin, nama aku Ripa, lolo kompak, kompak, saya bara-bara Deborah, Deborah bara us. Nah, ini dio namonyo terong yang disambelin. Bisa dipanggil apa ya? Bisa dipanggil sembarang. Bye, aku mau latihan dulu ya. Eh, siapa, Ju? Entah, Bud. Caknyo dulur Bumi Peri ini. Bangsat kau. Milanta, begoyang, Peh. Ayo, Kak. Nah, tejingok sempak aku. Dak apo-apo lah, bonus untuk penonton. Assalamualaikum. Apo-apoan ini, Bang? Kau tadi nyuruh aku ke warung Tante Yuhu untuk beli calo, garam. Uji kau nak ngerujak. Oh, rupo cuma jadi modus kau, biar kau pacak beduoan samo Milanta ini, terus kau pacak bekenoan. Cak itu. Tipis, Bal, caro kau bekawan. Nah, cecek dak denger pulo, malah makin mesra bae duit kau pada honor ini. Selamat, Bal, eh. Pacak dan kau nyetel. Awas bae kau. Adu mama aku kau. Jup, ado selebgram Palembang yang followernya lebih banyak daripada kau, Jup. Ai, nah, Bud, setahu aku, aku ni lah follower Instagram paling banyak di Palembang. Ah, dak percayo. Laju. Wah, Bud, ini beli followernya. Yakin nian aku. Kalau nyingok dari postingannya ni, modal ganteng lah budak ni. Ai, caknyo budak itu ngate aku. Apo dio, oi? Follower dulu. Kak, kalau mau cowok, bisa dak ya?